Yella-d ass-akini n wass n ttlata, 26 tuber 2021, le tirage au sort n uḥric i d-itteddun, teqbuct n la CAF di le siège di la CAF di Maṣer. D ayen i d-isuffɣen tarbaɛt n JSK ad turar yiwet terbaɛt umi qqaren Royal Leopards, takini tmurt n Swaziland i s-qqaren zik, tura qqaren-as Eswatini. Eswatini d yiwen, c'est un royaume, une monarchie absolue, i d-izgan di tama n tmurt, di tama n l'Afrique du Sud akked Mozambique, dinna i d-tella tmurt-akini. Donc, yeffeɣ-d ass-akini belli la JSK ad turar yid-s, d acu ad terzu qbel ar dihina, ad turar dihina, umbeɛd le match retour dakini ɣur-neɣ. Akka tettwalim dakini le tirage au sort amek i d-yeffeɣ ɣef la JSK akked la JS Saoura. Donc la JSK ad terzu ɣer Royal Leopards FC i s-qqaren, ma d la JS Saoura ad terzu ɣer le Ghana. Le Ghana, anda ad turar d Accra Hearts of Oak, akka i s-qqaren i terbaɛt-akini, ad yili terbaɛt n la JSK, d nettat i yesɛan zzher ɣer terbaɛt-akini la JS Saoura. Ad d-nesmekti kan quelques éléments ɣef terbaɛt-akini Royal Leopards, takini d yiwet n terbaɛt i d-innulfan deg useggas 1984, tesɛa les couleurs-ines, c'est le bleu et le blanc, tesɛa yiwen wennar iwumi qqaren Simungi Park, dinna di tmurt. Tamurt-akini d tamurt ur meqqret ara, c'est un petit pays, une monarchie absolue, yeḥkem donc yiwen, un monarque, iwumi qqaren Mswati 3. I s-qqaren. Tamurt-akini tesɛa 17363 les kilomètres carrés, tesɛa imezdaɣ akkit 1104479 imezdaɣ i tesɛa tmurt-akini, Royaume de Swaziland, tura qqaren-as Eswatini. Akka i s-qqaren tura i tmurt-akini, nniɣ-awen tezga-d, akka d-tettwalim dakini, la carte-akini i d-nejbed di Google, anda i d-tettwalim, tesɛa l'Afrique du Sud di tama, akk tama nniḍen de Mozambique. Voilà amek i tella, u la capitale-ines, akka d-tettwalim dihina, Mbabane i s-qqaren, donc voilà, ar wanda ara terzu la JSK deg uḥric i d-iteddun. Ad d-nini kan diɣenni d acu i tt-id-yessawḍen ar dakini, bac ad turar d la JSK, d acu i yessawḍen tarbaɛt-akini ad d-teɣli akked la JSK. Bien sûr, d le tirage au sort, ẓriɣ akkagi. Mais diɣenni, c'est parce que tewwi championnat aseggas-agi iɛeddan, turar-d di la Ligue des Champions. D acu? Télémini-tt di la Ligue des Champions, donc tarbaɛt umi qqaren Sagrada Esperança. Takini, tarbaɛt-akini, terbeḥ-itt deg wakal-is 3 yiswiyen ɣer 1 à l'aller. Imi yuɣalen, timlilit n tuɣalin i d-yeḍran ass n ssebt-akini iɛeddan, terbeḥ-itt Royal Leopards akini, 1 yiswi ɣer ulac. Voilà amek i d-tella. Akken teẓram, llant kra n trebbuyaɛ i mi ara éliminint i la Ligue des Champions, ttikkint-d i tirage au sort bac ad ikkint deg uḥric i d-iteddun, la Coupe de la CAF. D ayen i tt-id-yessawḍen ass-akini, teffeɣ-d di le tirage au sort, ad telɛeb d la JSK. D'ailleurs, d le dernier tirage au sort i d-yeffɣen deg winat, i d-yeffɣen imi xedmen le tirage au sort, d tarbaɛt-akini Royal Leopards akked la JSK. La JSK d isem-is aneggaru i d-yeffɣen akkit, nerja, nerja, nerja. Teffeɣ-d nettat d taneggarut, Et c'est tant mieux, akkagi. Ad d-nawi awal ciṭuḥ ɣef Royal Leopards akini, iwumi qqaren Royal Leopards Football Club. Nniɣ-awen tennulfa-d deg useggas 1984, d yiwet terbaɛt Swazi, donc, i d-yezgan deg yiwen umkan imi qqaren, yiwet temdint imi qqaren Simunyi, tewwi championnat deg useggas 2006, 2007, 2008, 2014, 2015, 2016 akked 2021, akka wen-d-nniɣ aseggas iɛeddan. Tewwi diɣen, elle est vice-championne 2009 akked 2012. Tewwi taqbuct n tmurt akini, tlata iberdan, 2007, 2011 akked 2014. U tessaweḍ ɣer taggara n teqbuct akini deg useggas 1992 akked deg useggas n 2008. Donc, d yiwet n terbaɛt i yemulfen les compétitions africaines, i yemulfen diɣenni tettawi les titres di tmurt-is am JSK. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef wayakini. Donc, voilà, neḍmeɛ la JSK ad s-yishil bac ad tɛeddi ɣer la phase des poules, ma yebɣa Rebbi.